Huesnan shete, Gideon ta derotá e madianitanan E ora ei Jerobaal, esta Gideon, i henter e pueblo ku tabata huntu kuné a lanta trempan i a kampa banda di e fuente di Harod, i e kampamentu di Madian tabata keda panort di nan, banda di e seru di Moré den e vaye. I señor a bisa Gideon, E hendenan ku ta huntu ku bo ta muchu hopi pa Mi entregá Madian den nan man, pa Israel no gaba bisando, Mi mes poder a libra mi. P'esei anto, bin, proklamá pa e hendenan tende, bisando, Ken ku tin miedu i ta tembla, lag'é bolbe i bandoná seru Galad. Asina, 22.000 hende a bolbe, ma 10.000 a keda. E ora ei señor a bisa Gideon, Ainda e hendenan ta muchu hopi. Hiba nan na e awa i ayanan lo mi tèst nan pa bo. P'esei lo ta asina ku esun di kual mi bisa bo, Esun aki lo bai ku bo, e lo bai ku bo. Ma tur esnan di kual mi bisa bo, Esun aki lo no bai ku bo, e lo no bai. Asina el a hiba e pueblo na e awa, i señor a bisa Gideon, Separá tur esnan ku ta bebe awa ku nan lenga, manera kachó ta hasi, for di tur esnan ku ta hinka rudia pa bebe awa. Awor, e kantidat di esnan ku a bebe awa manera kachó, ku nan man na nan boka, tabata 300 hòmber. Ma tur e resto di e hendenan a hinka rudia pa bebe awa. I señor a bisa Gideon, Ku e 300 hòmbernan ku a bebe awa manera kachó ta hasi, lo mi libra boso, i lo mi entregá e madianitanan den boso man. P'esei, laga tur e otro hendenan bai, kada hòmber pa su kas. Asina e 300 hòmbernan a kohe e provishonnan di e hendenan i nan tròmpètnan den nan man. I Gideon a manda tur e hòmbernan di Israel bai, kada un pa su tènt, ma a keda ku e 300 hòmbernan. I e kampamentu di Madian tabata den e vaye, bou di kaminda Gideon tabata. Awor e mesun anochi ei señor a bis'é, Lanta, baha bai kontra e kampamentu, pasobra mi a entreg'é den bo man. Ma si bo tin miedu di baha bai, anto bai na e kampamentu ku bo sirbidó Pura, i lo bo tende kiko nan ta bisa, i despues bo mannan lo wòrdu fortalesé pa bo baha bai kontra e kampamentu. Asina e ku su sirbidó Pura a baha bai na e pòstnan pafó di e ehérsito ku tabata den e kampamentu. Awor e madianitanan i e amalekitanan i tur e yu hòmbernan di oriente tabata drumi abou den e vaye, mes numeroso ku tirakochi, i nan kamelnan tabata asina hopi ku no por a konta nan. Nan tabata mes numeroso ku e santu kantu di laman. Ora Gideon a yega, mira, un hòmber tabata konta su amigu un soño, i el a bisa, Mira, mi tabatin un soño, un pan di puspas tabata lora bin den e kampamentu di Madian. E a yega na e tènt i a gòlpia esaki di tal manera ku el a kai i a bir'é boka abou, asina ku e tènt a kai plat abou. I su amigu a kontestá i a bisa, Esaki no ta nada otro ku e spada di Gideon, yu di Joas, un hòmber di Israel. Dios a entregá Madian i henter e kampamentu den su man. I a sosodé ku ora Gideon a tende e relato di e soño i su interpretashon, el a bùig pa adorá Dios. El a bolbe na e kampamentu di Israel i a bisa, Lanta, pasobra señor a entregá e kampamentu di Madian den boso man. I el a parti e 300 hòmbernan den tres grupo, i el a duna nan tur tròmpèt i kanika bashí den nan man, ku flambeu den e kanikanan. I el a bisa nan, Wak mi i hasi meskos. I mira, ora mi yega na rant di e kampamentu, hasi meskos ku mi. Ora ku ami i tur esnan ku ta huntu ku mi supla tròmpèt, boso tambe supla tròmpèt tur rònt di e kampamentu i bisa, Pa señor i pa Gideon! Asina Gideon i e shen hòmbernan ku tabata huntu kuné a yega na rant di e kampamentu na kuminsamentu di e dos warda, ora nan a kaba di kambia warda. I nan a supla e tròmpètnan i a dal e kanikanan ku nan tabatin den nan man kibra. Ora ku e tres gruponan a supla e tròmpètnan i a kibra e kanikanan, nan a tene e flambeunan den nan man robes i e tròmpètnan den nan man drechi kla pa supla i a grita, Un spada pa señor i pa Gideon! I kada un tabata pará na su lugá rònt di e kampamentu, i henter e ehérsito tabata kore ta grita segun nan tabata hui. I ora nan a supla e 300 tròmpètnan, señor a pone spada di esun kontra e otro den henter e ehérsito, i e ehérsito a hui bai te na Bètsita, den direkshon di Zerera, te na e frontera di Abel-Mehola, banda di Tabat. I nan a manda yama e hòmbernan di Israel for di Nèftali i Aser i henter Manasés, i nan a persiguí Madian. I Gideon a manda mensaheronan den tur e serunan di Efraim, bisando, Baha bin kontra e Madian i poderá di e awanan ku tin nan dilanti te na Bèt-Bara i Yordan. Asina nan a manda yama tur e hòmbernan di Efraim, i nan a poderá di e awanan te na Bèt-Bara i Yordan. I nan a kapturá e dos lidernan di Madian, Oreb i Zeeb, i nan a mata Oreb na e baranka di Oreb, i nan a mata Zeeb na e baki di pèrs wendrùif di Zeeb, ora ku nan tabata pèrsiguí Madian, i for di e otro banda di Jordan nan a trese e kabesnan di Oreb i Zeeb pa Gideon.